Республикӑра ҫулсерен Пурӑн чӑваш эрешӗ конкурс иртет. Пӗлтӗр ӑна ташӑ тутрине халалланӑ пулсан кӑҫал салтак тутри тӗрлемелле. Регионсем хушшинче иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвне 22 ҫул тултарнӑ кашни ӑста хутшӑнма пултарать теҫҫӗ акцие йӗркелекен тӗрӗ музейӗнче. Шел пулин те, тӗрӗ музейӗнче ӗлӗкрен упранса юлнӑ салтак тутри ҫук. Малтан чӑвашсем пур ҫамрӑка та хӗсмете унпа ӑсатнӑ. Ҫакна чӑваш халӑх художникӗ Владимир Агеев хӑйӗн ӗҫӗнче сӑнарланӑ. Унти лаша урапи ҫинче пыракан каччӑсен аллисенче салтак тутрисем курма пулать. Эпир салтака ӑсатнине курнӑ ӗнтӗ, унта тутӑр вӗҫтереҫҫӗ. Чӑнах та тутӑр вӗҫтерни теҫҫӗ. Эпир курса ӳсни ӗнтӗ вӑл урӑхларах, мӗншӗн тесен ун чухне усӑ курнисем вӗсем туяннӑ лапка тутрисем тетпӗр. Илемлӗрех, ҫӳҫеллӗрех пулмалла пулнӑ ӗнтӗ вӗсен. Тата совет вӑхӑтӗнче ҫӑлтӑр тӗрленӗ ҫам пек тутӑрсем ҫине. Тӗрлесе те мар, ӑна хӑюпа тӗрленӗ. Тата капӑрлатнӑ хӑюсемпех. Кунте вӑл пирӗн ну, совет ҫарӗ вӑйлине пӗлтернӗ, совет ҫарне кайнине пӗлтернӗ. Вунсаккӑрмӗш вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенче арҫынсем 20-25 ҫул хӗсметре тӑнӑ. Вӗсем каялла чӗрӗ-сывӑ таврӑнасси иккӗленӳллӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа салтака ӑсатасси ҫемьере темиҫе кун тӑсӑлнӑ. Ун чухне кашни ҫамрӑка ятарлӑ тутӑр парса янӑ. Ӑна каччӑ валли ытларах чухне юратнӑ хӗрӗ тӗрленӗ. Тутӑр салтака сыхласса ӗненнӗ. Ун чухне юратнӑ хӗрӗ салтака каякана тутӑр тӗрлесе панӑ. Вӑл тутӑр тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса килтӗр тесе халалланӑ япала пулнӑ. Унта пулас салтакӑн йӑх паллисем те пулнӑ. Йӑх паллисем вӗсем эпир пӗлнӗ тӑрӑх кам пулнине кӑтартаҫҫӗ тата вӗсем питӗ сыхлакан тӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Каччӑсене хӗсмете салтак тутрипе ӑсатасси ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнче манӑҫа тухма пуҫланӑ. Ҫак йӑлана чӗртесшӗн те музейра ӗҫлекенсем. Тури чӑвашсен йӗрки урӑхларах пулнӑ. Салтак тутӑра пӗрле илсе кайман. Тутӑр ҫине ҫӑлтӑр ҫӗлесе, ҫӑлтӑр тӗрлесе, тус-тӑвансем ял тӑрӑх ҫӳресе кайран салтака, салтак ячӗ тухнӑ ачана парса хӑварнӑ каяканни теприне, тепри тата теприне ҫавӑн пек улшӑнса пынӑ. Эпир ҫапах та тӗрӗ музейӗнче ӗҫлекенсем тӗрӗ кунне халалланӑ ӑмӑртура нумайрах тӗрӗ курасшӑн. Ҫавӑнпа та тӗрлекенсем хӑйсем шутласа хӑйсем тӗрлеччӗр. Чуххӑм мар паллах, пӗлсе мӗнле тӗрӗ усӑ курмалла, мӗнлерех вырнаҫтармалла тата унӑн хурӑмӗ мӗнле пулмалла. Конкурс ҫак эрнере пуҫланнӑ. Тӗрӗ ӑстисене салтак тутӑрне хатӗрленӗ чухне чӑвашлӑха тытса пыма ыйтаҫҫӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа юпан вунпиллӗкмӗшчен йышӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем камсем пулнине Чӑваш тӗррин кунӗ чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсене хастар хутшӑнма чӗнеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.